Living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, senamkela nonke kuSayinqoba Updated. Uhlelo lwanoma ubani esihlangene naye lapha ukuze sinqobe izingqinamba esibhekene nazo nesandulela ngculazi. Samukela ithimba elisekelayo. Ninjani? Sinjani? Namhlanje sikhuluma ngotshwala nezidakamizwa. Nangendlela lokhu kwenza ukuthi iningi lethu lenze izinto eziwubudlapha nezenza ukuthi izithole livele kakhulu ebungozini bokuthola igciwane lesandulela ngculazi. Utshwala nezidakamizwa futhi kungenza abantu ukuthi bangayithathi ngendlela efanelekile imishanguzo yabo. Lokhu kuholele kutheni bangalapheki ngendlela efanelekile. Namhlanje sihanjelwe uMandla Chuma ongumeluleki esikhungweni sokwehlukana nokusetshenziswa kwezidakamizwa eGoli. Siyakwamukela bhuti Mandla, ninjani? Ngiyaphila sisi, ngiyabonga ukuba nawe namhlanje. Siyabonga. Le ndaba elandelayo ivele ekhaya elitsha eNtshonalanga Koloni. Siseready zibonele ekhaya elitsha seno Andile Madondile noma uBham ngeadherence. Man buse kumakhaya ngamakhaya ndinguna nokaBham emva komboku nobusa bekhaya ithemba ukuthi ke uvuka ukwenhle impilo njengami ke ndikwenhle impilo apho ke sihleli khona ke nondwendwe lami endizathi ke ndilunike luzibulisele. Okay ke manje ndibulise maMbham kuwe iqala ndibulise kubasasazi bonke beziko labantu nakubaphulaphuli jikelele be98.2. Okay ke maMbham, namhlanje maMbham sizakhe sithethe kwi-adherence isikakhulu maMbham ne kwi-antiretroviral, siphinde sithethe ke sithi vadla kancinci nokudibanisa notywala yaqonda maMbham ukuthi izintoni into ezibe zenzeka kuwe yaqonda, because we found out ukuthi abantu abaninzi ngokumaMbham uthi ngoku sekethatha le treatment ngoku not azibone bhetele kakhulu umuntu abuyele ke ngoku kwimeko yakhe beyiphila ngaphambili umzekelo yaqonda umuntu abuyele etywaleni. Loo nto ke ngoku iba ingxaki enkulu kakhulu ke ngoku when it comes to i-treatment, because lo muntu kaloku angadevelopa i-resistance ekuhambeni kwexesha. So ke sawubetha nje apho isikakhulu alcohol kunye ne-antiretrovirals. Ndithetha ke maMbham le nto ke ndithetha nge-experience, ndingomnye wabantu maMbham okokuqala nami ndathi sawuqalisa ndisazibona ukuthi okay ndiyandibhetele ndakwazi ukuthi okay manke ndibuyele kancinci apha etywaleni, but ke ekuhambeni ngokudibana ne-counselling nentonto ndayibona ukuthi okay le nto lena mani ayisebenzi ayihambiselani ne-treatment lena ndiyithathayo. Because ke into abamba abahlaba abantu bayeke isithuyo mhlawumbe ukudinwa ukutyiphilisa all the time mhlawumbe ayikubreak umuntu ayinikwa ukuthi okay mhlawumbe for 3 months ungakuhlale ungatyi. Ngokwe-protocol maMbham ingakumbi kwi-antiretrovirals xa sowuthe waziqalisa maMbham i-ARVs okokuqala uzitya ubomi bakho naphakade, amen, unless ngugqirha umuntu othe wabona ukuthi okay kukhona ke ngoku into ayibonayo. Kodwa ke maMbham ndifuna ndiyazi ukuthi wena njengomphulaphuli njengomntu okwi-treatment awukwazi uvele nje wena uhlale nje phantsi uthi okay saziyekela i-treatment ngoku yaqonda, ngoba kaloku maMbham uzawudevelopha i-resistance. Umzekelo njengoba bosibukhe wandiva sithetha nangomcimbi wotyala kwakwezipilisi, siyayazi kaloku ukuthi utywala nabo maMbham ukuthi bune-impact obuyenzayo ingakumbi kuwe wena mntu othatha i-treatment yaqonda. I-most yezinye nezinye iipilisi nayiphi nayo oyithathayo zicula esibindini ke ngoku xa uzawusindisa ke ngoku esi sibindi ngotywala uphinde usindise esi sibindi ke ngokucuba uphinde usindise esi sibindi esimaMbham ngeepilisi ekufanele kaloku zitheni ziye phaa kuso siza kuhlulakala isibindi sakho. And once sadamejeka ke ngoku isibindi sakho ndasekhaya uzawufika kukhona abantu basafolile phaa balindele ufakelwe izibindi. Kaloku kwaezi antiretroviral maMbham azinyange i-HIV and AIDS qha ziyayithomalalisa intsholongwane. So ke ngoku wena xa ufuna uphila ubomi obude mntanasekhaya uzawubambelela kwi-treatment le yakho isikakhulu uyazi okay ento bendikade ndizenze ecaleni yaqonda ingakumbi kule ndima utywala, because kaloku maMbham xa usela utywala okokuqala uzawulibela usebenzisa ikhondom okokuqala yayiqonda, uzawulibala iipilisi zakho ngexesha lazo kufanele uzithathe ngayo because kaloku phantsi kweempembelelo zotywala yaqonda. Zininzi nje izinto uzawuzilibala yaqonda maMbham. That's it. It's not. You destroy it. Andile Mfwethu, ek wil jou iets vra man. You admit in the skit that your drinking affected your adherence. You might not necessarily take your drugs on time or forget to take them. And what did you do that got you to change your behavior?
Okay ke wena Victor ne eyona nto ethe yandinceda kakhulu ngiyaqonda is to go ku support group eclinic yaqonda especially sabantu abaphila nentsholongwane kagawulayo yaqonda otherwise nje enye nenye indawo ayikho mntana sekhaya mina eKhayelitsha apho webhayi uqonda okay xa unengxaki yotywala ungaya kuye special akho ndawo ndiyaziyo. Akusizi ukutshela abantu ukuthi bangaphuzi utshwala futhi bangathathi nezidakamizwa. Kepha kumele sabelane ngokuthi ukuxhaphaza utshwala nokuthatha izidakamizwa iyona ndlela esheshayo ongathola ngayo igciwane. Kuphela konke singakusho ukuxwayisa abantu ngobungozi obukhona futhi sikhuthaze labo asebethelelekile ukuthi bathole usizo. Protect yourself, protect others. Zivikele, uvikele nabanye. Bye bye. Bye.